Aha. Ben ne kadar tipsiz, ne kadar çirkin ve ne kadar kirli olursam bu araba o kadar güzel, o kadar yakışıklı, o kadar temiz olacak. Ben Emin Çeleş. Вы, братья, по полу кричу, мужики, ну что тут мой голос сорвался, я там китян схватился в руки, а ну, Bu arabanın kullanılan motorlar Habeda yani kazanç isminde 3. Dünya Savaşı'nın kazanılmasına hitaben üretilmiş motorlar. Kerpiç motor da diyorlar yani tuğla motor anlamına geliyor. Motorlar düz. Ben göstereyim size. Burada yağ radyatörü. Normalde Ruslar soğutmaya önem vermezler. Soğuktur zaten içi. Zaten radyatörün kendisi de çok büyük, gördüğünüz gibi. Motorda işte kerpiç motor, Habeda motor, denilen motor. Gördüğünüz gibi bujiler üstte. Böyle bir motor. Burada 2 tane yağ pompası var. Aha. Масляный фильтр. Масляный фильтр, это поменять, когда можно найти? Не знаю, у своего этого спрашиваю. Узнаем потом. Может, мы сами придумаем там, какой фильтр можно поставить.
Ben ne kadar tipsiz, ne kadar çirkin ve ne kadar kirli olursam bu araba o kadar güzel, o kadar yakışıklı, o kadar temiz olacak. Ben Emin Keleş.